Here we are again. Oh. Oei. Hey jongens, graag even overschakelen naar het Engels. Je ne parle pas English. It must wel zo. He's currently looking for some new parts to put on, but he doesn't have any new parts. It's only Finger turbo, not it. Here. Dit is jouw afdeling, Thomas. Wait a second, Oh, Thomas. dat weet je nog? Ja, hoe zat Je hij moet ook daarop. How was it alweer? How was it ook alweer? Ik heb het eigenlijk gewoon losgemaakt zonder überhaupt te kijken. Deze moet hier. Moest hij zo? Dat weet ik niet meer. Nou, hij zit nu een beetje... ja, dat was hem. Ja, daar gaat hij ook een stuk recht van. Hij moet erin. Nog verder, nog verder. Ik denk niet eens dat ze het halen, hoor. Nee, ik denk het ook niet. Ik denk dat die motor op de kraan gaat komen. Nee, dat denk ik niet. Jawel, met de pan, denk ik. Weet je wat? Ik doe er even. We tillen hem op. Kut. Niet goed. Holy shit. Kijk, maar nu moet hij eigenlijk net gewoon een beetje dicht. zakken? Doe nog maar iets. Ja, bijna. Ja hoor, je zit ertussen. Doe maar zakken. Ja! Deze auto heeft 1,5 volt. Deze auto heeft 1,5. Dit is DIY tuning. Ja. Deze krijgt helemaal niks. Several months later. Ik ben wel een beetje klaar, maar... Komt ie dan, hè? Komt-ie! Hoppa! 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 So, after what felt like ages, the car finally starts. I've tried everything, but of course it's only the last thing you try that makes it work, which in this case was the fuel pump. On the new engine, I think it's been sitting for so long that this pump has just been damaged on the inside or rusted or something like that. So it wouldn't pump with enough pressure to start the car. So I switched over the old fuel pump to the new engine and it started right away. So from all the trying out different things with the fuel, the engine got a bit dirty. So what I'm gonna do is make everything clean. And then after that build the whole car again. So lights, bumper, everything. And then when everything's tidy, I'm gonna get all the new parts. We're gonna do the whole build in one go. So this is the end of this video. Thank you guys for watching. For me it's been almost like 4 months getting this thing started after fitting a new engine. Now the fun part comes, doing the upgrades and tuning the car. So I'm excited for that and I hope you guys are too. So leave a like, comment, subscribe and I'll see you in the next one.